Taoh chung chini takhu, SDM chini phainai rao, nainai, SDM office ni ching yo, nathi no tuina ma bai ro tongnaima no soinaima brao no chung kauma sunglai nai. Ata nini mungsa sara phle ta? Aini mung Joibang Reang. Ata nini le? Ang khe Jotendro Reang. Khe taoh chung sunglai ma khe, nainai aro SDM office ni ching le nrao no le tma tma direction le ri ya phi? Kono boro wo kono order ri yagmo tong ou. Hing khe abo ni loge wo boro wo paper section no ri yagmo tong ou. Abo Delhi yo thanng ye no nangkhouhgra rao je agreement sign khemo, abo copy chung no ri yag ou. Hing khe aboro wo Mizoram wo thanng khe boro 4 lakh ye per family mai nai, hing khe 2 years ration free, hing khe abo ni loge wo bo nouh tang man ba ye 1,50,000 mai nai, abo dei khe ye je agreement sign khemo tei abo copy phai ou. Aboro wo boi ye je taoh wo thanng ni tongnai tong khe, abo brao no chung bujai ye phai naima khe chung no. Hing khe thanng ya khe to thanng ya abo le pai ha. Abo ni. Khe taoh wo jora wo nang soimo wo nouh suh so mai ha? Taoh wo chung saltham salbroi le berai ha, arphuh boro wo bang le mai ya, chung about 35, 40 bodei khe chung taoh jora wo. Khe brang le thanngnaima de na tongnaima de? Thanngnaima le kroi taoh jora le pa thanng ya. Je Delhi yo thanngnai rao, houhgra rao thanngnai tong ou. Abo rang phai khe ya khe ya le chung ma bo si ya. Taoh le sagra mai ya khe sapai kho. Acha. Khakchang ha, bo suh no. Khe nang Bru Daily News dala nai tong di. Bodei khe nang khupok ta dala mai nai.